Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salavatu rabbi wassalamu alejh. Assalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Svedočine deka nane javer devo sem Allah, em svedočine deka Muhammed sallallahu alejhi wa sallam tano Resulullah. Avdisutno nasihati ili avdisutno naslov taro akava nasihati ka ovel: sekoja jekh buti koja so ka keren la iskreno em ispravno, ko anav e Allahese, Allah subhanahu wa ta'ala na ka mukhel tumen ko ekvaš. Em makar adava so dingen ine tumenge posledno, ili pa makar adava so kergen ine nešto tikno. Ama ko Allah subhanahu wa ta'ala adava dikhjola baro. Hem makar adava ine jekh cidibe bar tari ulica. Ama ko Allah subhanahu wa ta'ala tano but vredno adava tumen so kerena ko lesoro anav, samo iskreno em ispravno ko anav e Allahese tebareke ve teala. Sar adava, Abdul Vehab? Šune. Akana sigate čitingjum jekh slučka, prenesimo deka ine jekh insani, jekh manuš muslimani, kova so ikeri pe ine ko adava so Allah subhanahu wa ta'ala dozvolingja, ov kerela ine. Em ko adava so Allah subhanahu wa ta'ala zabraningja, ov taro adava cidela pe ine. Pa agjaar da prenesimo deka ov ine insani kova so ine le piro stado bakrencar. Em ov ine arakhela len, bajrakerela len, dela len te han, te pijen. Em keda resena ko maseki, ako te isoj potrebno jekh bakro te biknol pe ili te kinol pe, ov bi ikalel len ko pazari, em bi biknela len ine. No međutim, adava pazari ine lese but dur taro adava than kote so ov živinela ine. Jekh dive pelo ko zori, valjangja lese pare. Em prenesimo deka hulingja andre ko stado te proverinel ko savo stanje tane o bakre. Bi mana te lel o bakre, em te džal te biknol len, valjani lese pare so manuš. Lilja, vakeri, em hulingja andre, dikhlja o stado, vakeri, vallahi, vakeri, nitu jekh bakro na ine popravimo šukar jakhjake, vakeri, te dikhjol te šaj te biknav le, osim jekh bakro. Em vallahi, vakeri, te na oven mange ine potrebna adala pare, me nikogaš ne bi džal ine adava drumo, vakeri, so jekh bakro, vakeri, te biknav le. Pa prenesimo deka ine ko zori, em morandilo te lel adale bakre, em te džal ko adava pazari. Lilja e bakre. Iklilo kheravdan, em pojdingja adava drumo. Pa prenesimo ko adava drumo arakhlja isto avere trgovco kova so biknela ine bakren. Arakhlja le, selamin kergje pe maškar peste, selamu alejkum ve rahmetullah, alejkum selam ve rahmetullah. Kaj džeja? Vakeri, me džava te biknav mire bakren. Tu kaj džeja? Vakeri, me da džava te biknav me bakre. Vakeri, što mangea? Vakeri, ajde, vakeri, ka dža zajedno adava drom, pošto džaja zajedno, ka kera jekh jekhese društvo, vakeri, ka kera amenge lafi, muhabeti. Em, vakeri, ka nakhela amenge, vakeri, o vreme, em na ka osetina adava baro drumo agjaar. Ama phirindoj, o manuša čhindile. Em normalno treba te bešen, te odmorinen. Ama dikhle jekh šatori, em vakergje, a, ake, vakeri, elhamdulillah, vakeri, isi jekh šatori akate. Vakeri, ka dža, em ka roda izeni taro domakini te ula andre te beša nekobor satija te odmorina amen, te ovel amari duša, čhindilam. Vakeri, pa ka ušta em ka prodolžina adava drumo. No međutim, ked hulingja andre ko šatori, dikhle trine maksumen em jekhe dija. Pa pučle akale maksumen, phenena, o mo čhavo, vakeri, o tumen mire čhave, vakeri, selamu alejkum. Alejkum selam, vakeri, kako. Kaj, vakeri, tumaro dad? Vakeri, amaro dad, kako, preselingja. Amari daj, vakeri, lokhili. Ine dovogende, ki smisla avdive lokhili. A vakeri, amen, vala, kako, vakeri, but bukhale inam. Nane amen so te has. Vallahi, vakeri, akava muhabeti so šungjum taro akava maksumja, vakeri, pelo mange but žal. Našti istrpingjum, vakeri, adava so šungjum. Na ine mange sa šukar, na ine mange sa jekh. Pa, vakeri, vakergjum sa akava trgovco so ine le poviše bakre mandar. Vakeri, šun, vakeri. Šaj li, vakeri, te ova jekh bakro tutar, vakeri, te čhina, vakeri, em te parvara akale familija, vakeri. Greo, dikhea čorole, bukhale, vakeri. O manuš holangja, vakeri, so? Vallahi, vakeri, me nitu jekh bakro nane te čhinav. Tu ako mangea, vakeri, le te bakre, čhin, vakeri, parvaren. Me, vakeri, me bakren na čhinava, na parvarava len, me iklum te biknav len, akana len ka parvara. Vakeri o manuš, vallahi, vakeri, me ka čhinav akale bakre, vakeri, našti dikhav len agjaar. Čhingja len, spremingja len adaja sofra, pekla e bakre, kova sa, bešle te han maro. Čalile o maksumja, čalile i daj, čalile ola, em pusa čhilo mas, pa adava mas mukla nešto lenge, em hari lila o druma pese. Ki smisla te bukhal le te han pa. Pa prenesimo, keda već čhingja o bakro, akava manuš sujne le jekh, vakergja akalese sujne le 10. Vakeri: Šun, me mire bakre, vakeri, čhingjum. Me, vakeri, nane potrebno te avav, vakeri, ko adava pazari. So ka kerav ko pazari, bi mana me čhingjum me bakre. Vakeri: Tu isi tute bakre. Vakeri: Dža ahi, vakeri, ko pazari, inšallah ka bikne te bakre, nane potreba, vakeri, me te avav ko pazari. A vakeri, isi ma jekh paše familija, vakeri, akate ka irinav late, vakeri, em ka sovav e rat, pa inšallah teala ko anav e Allaheso, vakeri, tajsa ka uštav, vakeri, ako ine phendo taro Allah, vakeri, em ka irinav ma, vakeri, napalo. Keda resla akava vakeri tari pi familija, selami kergje pe, dikhle pe. Em o manuš akana vakergja lese deka potrebno lese pare, vakergja: Šaj li be, vakeri, te pozajmine mange, vakeri, nekobor pare, vakeri, te kinav nešto e čhavenge khere, ma te irinav ma čuče vastenca. Sava drumo, vakeri, phirgjum, nane ma dinari, ma te irinav ma, vakeri, čučo, te kinav nešto, vakeri, e čhavenge, romnjake ko kher, vakeri, so e potrebno. Akava primetingja deka holangja lese. Pa vakeri: Ajde, nese, čhikja pe, vakeri, te sovol. Keda čhikja pe, vakeri, te sovol, uštargja le, vakeri, taro sojbe, vakeri, nužda, dolingja le nužda. Iklilo, vakeri, avrijal te izvršinel, te kerel nužda, e, vakeri, bešla te kerel adaja nužda, no hari ponadari, vakeri, dur lestar hari, vakeri, dikhlja ate sar isi nesavo statokja, vakeri, tari stoka. Vakeri, završingja so završingja, gelo, vakeri, pučargja adava, te phenav, so ine kože li, kokale, cidingja adava thare. Em dikhlja vrekja. Lilja i vrekja, phravgja i vrekja, keda dikhlja ki vrekja, jekh vrekja zlatnike. Subhanallah ve bihamdi. Vakergja: Sigurno akava i tano miro rizki taro Allah subhanahu ve teala so nahraningjum adale čore maksumen, em adale, vakeri, dija. Pa akava i tano mange mo rizki taro Allah subhanahu ve teala. Lilja i torba e zlatnikoncar, em iringja pe palal, čhikja pe te sovel. Uštilo tajsarinto, gelo akaleste ko manuš kaj pi familija, em dingja le pandž zlatnikija tari adaja torba, taro adava zlato so arakhla. I akana pučela le akava, vakeri: Kotar tuke, vakeri, akava? Bi mana irati rodingjan mandar pare, akana avdive zlatniki ka lea mange. Vakeri: Ma sikirin tu, vakeri, tu mange, kotar mange akava. Akava i mange mo rizki, vakeri, taro Allah. So Allah, vakeri, dingja ma le. Pa adalese, vakeri, manglum te ovel ma, ili te ovel tu nesavo udeo, vakeri, ko adava so Allah man, vakeri, obskrbingja ma. Vakeri, ov sasto so gostingjan man, ov, vakeri, sasto so primingjan ma, vakeri, me mora te irinav. Vakeri, gelo, kingja sa so trebingja lese čhavenge, lese romnjake, em aso kher, em iringja pe palal. No, vakeri, ko adava drumo sretningja akale trgovco so gelo te biknel pire bakre. Dikhlja le rastužimo manuš, nane lese sa jekh. Em džanea ko osetinea manuše keda nane lese nešto šukar. Em vakeri: Tu li inan, vakeri, adava so gelan, vakeri, te bikne, vakeri, ko pazari tire bakren? Vakeri: Valgaj me inum. Vakeri: Dobro, vakeri, nali bikingjan le, vakeri, so inan tužno dozum? Vakeri: Valgaj nitu jekh bakro na bikingjum. A vakeri: Sar na bikingjan, ko pazari gelan, so khelea tuke manca? Vakeri: Valgaj. Keda pojdingjum, keda muklum tu više, keda razdelingjan tut mandar, vakeri, me pana hari te resav ko adava pazari, vakeri, ali jekh bari lem, vakeri. Lilja mandar, vakeri, sa e bakren, vakeri, mandar lilja ma, edva spasingjum ma, vakeri, taro adava pani, taro adaja lem. So mangava te phenav. Sekoja jekh buti koja so ka keren la iskreno em ispravno, ko anav e Allahese tebareke ve teala, o Allah subhanahu ve teala ka obskrbinel tumen kotar so tumen nane te nadinen tumen. Vakergjam, makar jekh tikno bar te cide tari ulica, ko Allah subhanahu ve teala tano adava but vredno. Em mada adava amenge nane nešto vredno, ko amare jakha nane nešto baro, ama ko Allah subhanahu ve teala tano baro. Sar so vakeri o Allah subhanahu ve teala ki suratul Zilzal, neli? Okova so ka kerel sar jekh trunka šukaripe, ka arakhel le angla ko Allah. Hem okova so ka kerel sar jekh trunka lošnipe, ka arakhel le angla ko Allah subhanahu ve teala. Odolese, sekoja jekh buti so ka keren iskreno em ispravno, ko anav e Allahese tebareke ve teala, o Allah subhanahu ve teala nane te mukel tumen ko ekvaš. Sigurno Allah subhanahu ve teala ka del tumen poviše taro adava so tumen dingen ko anav e Allahese. Wassalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.